Irish Fairy Tales, страница 85. At nightfall they came to a third house at the foot of a hill. С наступлением ночи они пришли к третьему дому у подножия холма, where the princess received a good welcome, где принцесса встретила радушный прием, to receive, получать, after she had eaten supper, после того, как она съела ужин, поужинала, a little girl with only one eye came to her knee, какая-то маленькая девочка с одним только глазом подошла к ее колену, and said, Mother. At nightfall they came to a third house at the foot of a hill, where the princess received a good welcome. After she had eaten supper, a little girl with only one eye came to her knee and said, Mother. The princess began to cry at sight of the child. Принцесса начала плакать при виде этого ребенка. To begin, начинать, began, to cry, кричать, плакать, thinking that she herself was the cause, думая, что это она была сама причиной того, cause, that it had but one eye, что у нее ребенка был только один глаз. Then she put her hand into her pocket, затем она сунула свою руку в карман, where she kept the handkerchief, где она хранила платочек, to keep handkerchief, носовой платок, on which she had dropped the tear, на который она уронила слезу, when the grey crow carried her infant away, когда серая ворона унесла прочь ее ребенка-младенца, infant, младенец, ребенок. She had never used the handkerchief since that day. Она никогда ни разу не пользовалась этим платком с того самого дня, for there was an eye on it, потому что в нем был детский глаз, ибо там был глаз на нем. The princess began to cry at sight of the child, thinking that she herself was the cause that it had but one eye. Then she put her hand into her pocket, where she kept the handkerchief on which she had dropped the tear when the grey crow carried her infant away. She had never used the handkerchief since that day, for there was an eye on it. She opened the handkerchief, она открыла, развернула платок, and put the eye in the girl's head, и вернула глаз в глазницу, поместила глаз в голову девочки. It grew into the socket that minute, он врос в глазницу в ту же минуту. Socket – впадина, углубление, гнездо. Eye socket – глазная впадина, глазница. To grow – расти, grew, minute. And the child saw out of it as well as out of the other eye, и ребенок видел из него так же хорошо, как и из другого глаза. И девочка стала видеть им так же хорошо, как и вторым глазом. And then the woman of the house sent the little one to bed. И тогда хозяйка дома отправила малышку спать, послала малышку в кровать. To send. She opened the handkerchief and put the eye in the girl's head. It grew into the socket that minute, and the child saw out of it as well as out of the other eye, and then the woman of the house sent the little one to bed. Next morning, страница 87. Next morning, на следующее утро, as the king's daughter was going out, когда королевская дочь выходила из дома, the woman of the house gave her a whistle, хозяйка дома дала ей свисток, whistle, свист, свисток, and said, whenever you put this whistle to your mouth, всякий раз, когда ты поднесешь, приложишь этот свисток к рту, whenever, всякий раз, когда, and blow on it, и подуешь в него, на него, to blow, дуть, веять о ветре, дуть, свистеть, в свисток, all the birds of the air, все птицы небесные, все птицы воздуха, air, воздух,
will come to you from every quarter under the sun, прилетят к тебе со всех частей света, с каждой части света под солнцем, quarter, четверть, четвертая часть, сторона света, часть света. Be careful of the whistle, береги этот свисток, будь заботлива о свистке, care, забота, careful, заботливый, внимательный, as it may serve you greatly, поскольку он может весьма тебе помочь, послужить, greatly, очень, весьма. Next morning, as the king's daughter was going out, the woman of the house gave her a whistle and said, whenever you put this whistle to your mouth and blow on it, all the birds of the air will come to you from every quarter under the sun. Be careful of the whistle, as it may serve you greatly. Go back to your father's castle. Возвращайся, иди обратно в замок своего отца. Said the husband when she came to him, сказал муж, когда она вышла к нему, for I must leave you today, потому что я должен оставить тебя сегодня. They went on together a few hundred yards. Они прошли вместе еще несколько сотен ярдов. Together, вместе, few, немного, мало. A few, несколько, yard, мера длины, 3 фута. Около 91,44 сантиметра. And then sat on a green hillock, а затем сели на зеленый холмик, hillock, and he told the wife, и он рассказал жене. Go back to your father's castle, said the husband when she came to him, for I must leave you today. They went on together a few hundred yards, and then sat on a green hillock, and he told their wife, your mother has come between us. Твоя мать стала, вошла между нами, between, but for her, если бы не она, but кроме, если не, как не, but for, если бы не, we might have lived together all our days, мы могли бы жить вместе всю жизнь, все наши дни, if I had been allowed, если бы мне было позволено, to allow, позволять, разрешать, to pass 3 nights with you in your father's house, провести с тобой 3 ночи в доме твоего отца, to pass, проходить мимо, проводить время. I should have got back my form of a man. Я бы вернул себе человеческий облик, получил бы обратно свой облик человека, to get, получать, both in the daytime and the night, как в дневное время, так и ночью, был бы человеком, both and, как, так и. Your mother has come between us, but for her we might have lived together all our days, if I had been allowed to pass 3 nights with you in your father's house. I should have got back my form of a man both in the daytime and the night. Страница 89. The queen of Tir na Ng, the land of youth, enchanted and put on me a spell. Королева страны юности заколдовала меня и наложила на меня заклятие, youth, юность, молодость, to enchant, очаровать, обворожить, заколдовать, зачаровать, spell, заклинание, колдовской наговор, that unless I could spend 3 nights with a wife, что пока я не проведу, смогу провести 3 ночи с женой, unless, если не, пока не, under her father's roof in Erin, под крышей в доме ее отца в Эрене, roof, крыша, кровля, кров, under one's roof, в доме под крышей, I should bear the form of a white dog, 1/2 of my time, я буду носить облик белого пса, 1/2 моего времени, половину своей жизни, to bear, носить, but if the skin of the dog should be burned, но если шкура пса будет сожжена, skin, кожа, шкура, мех животного, before the 3 nights were over, до того, как истекут 3 ночи, over, наверху, над, поверх, через, to be over, закончится, I must go down to her kingdom, я должен буду спуститься в ее королевство, and marry the queen herself, и жениться на самой королеве, and it is to her I am going today, и именно к ней я сегодня иду, I have no power to stay, остаться не в моих силах, у меня нет силы, возможности остаться, and I must leave you, и я должен оставить тебя, so farewell, так что прощай, farewell, you'll never see me again on the upper earth,
Ты никогда не увидишь меня снова на верхней земле, на этом свете, Earth, земля. The Queen of Tyr, the land of youth, enchanted and put on me a spell that unless I could spend 3 nights with a wife under her father's roof in Erin, I should bear the form of a white dog 1/2 of my time. But if the skin of the dog should be burned before the 3 nights were over, I must go down to her kingdom and marry the queen herself, and it is to her I am going today. I have no power to stay, and I must leave you, so farewell. You'll never see me again on the upper earth.